olen täitsa keskpärane sportlane . Kui arvata sellega , et mul on üks olümpiakuld , hõbe ja seal mõned Euroopa ja maailmameistrivõistluste tiitlid , no selliseid sportlasi on maailmas , ütleme ausalt , tuhandeid . Eesti spordilegend , kes tõstis rekordeid , tähistab 75. sünnipäeva . Võimsatest võitudest siin ja sealpool Nõukogude Liidu piire ja elust laiemaltki räägib Jaan Talts saatejuhi Urmas Vainoga . täna õhtul kell 6:30 Eesti Televisioonis